Шыра аймаандағы Чоохчыл аалдағы пасталығ наа школа ізен пӱӱл 16 олғанға асты. Ол санда пастағы классха пір ле пала килген. Иң кӧп ӱгренҷі ӱзінҷі класста. Оларның полғаны ла ӱгредіг чылы пасталарын читікпин сахтаан. Сағамғы тустағы школада олғаннарның толдыра кӱснең тоғынарға прай оңдайлар кӧріл парғаннар. Компьютерлер, интерактивный чардылар пар. Мындағы оолах-хызыҷахтарнаң ӱс ӱгретчі тоғынча. Ӱгренҷілерге мындағ чарых класстарда ноо даа урок хынығ паза тузалығ пілдірче. Ибіре прай ниме наа, городтағы осхас истіг. Пістің школабыс уғаа кӧңнібіске кірче. Палаларнаң хада піс читікпин сахтаабыс мында ӱгренерге. Школабыс уғаа чарых, улуғ. Иргі школабыста пістің соох полған. Анда вот туалетта тасхар полған, тасхар палалар чӧргеннер. Мында пістің и туалет пар прай класстарда, и ізіг, соох суғ пар. Наа школада ӱгренҷең ікі класс, библиотека паза ӱгретчілер кабинеті, азыранҷаң орын пар. Палаларның иң хынчатхан орыны — ол спортзал. Мында уғаа алғым паза чарых. Спортнаң айғазарға прай тиріглер читкіҷе. Анда тірленҷі ойнап алған оолах-хызыҷахтарға чуунынҷаң ікі алынҷа пӧлік тимнелген. Ыраххы аалдағы школада олғаннар паза ӱгретчілер уғаа сіліг кӧрімніг хакас танығнаң чазалған кип-азахтығ чӧрчелер. Олғаннарға піс ӧнетін наа форма таллап алғабыс. Хакас хоостығ. Вот хызыҷахтарға піс анда хакас хоос, хайди, хакас, да, хызыҷахтарның поғо паза кистінде орнамент пар. Оолағастарға жилеткалар, ну, идӧк ӧнетін піске тіккен Новосибирсктең килген тадар ипчі. Вот. А ӱгретчілернің андағох орнамент. Чоохчылдағы наа школадағы олғаннарның паза ӱгретчілернің алнында кӧп наа сағыстар пар. Иң ӧӧні — ӱгредігде пӧзік салтарларға чидерге.